Saturday also Saturday you were there, yes. And Sunday morning also. We did program in Bankat. Okay, share the screen with me. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Kauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaihevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Alright, so we're reading mantra number 10. I'll chant it again. Anyad evāhur vidyayā, anyad āhur avidyayā, iti śuśruma dhīrāṇāṁ, yenastad vicacakṣire. And we're on, in the purport, we're up to point number 5. วันนี้นะคะก็อ่านจากหนังสือซีบัญชาวันนี้เราก็อยู่บทมนที่10นะคะอยู่ในคำอธิบายในหัวข้อที่5 One should learn to avoid duplicity in his dealings with others. ควรเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงการตีสองหน้าในการติดต่อผู้อื่น So when we deal with people, we want to be straightforward. We don't want to be duplicitous. We don't want to try to lie and cheat. We should be straightforward. เพราะฉะนั้นเวลาในการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ควรเป็นคนที่มีสองหน้าเราควรที่จะเป็นคนตรงๆ It's important quality for a devotee. เป็นคุณสมบัติที่ดีของสาวก Number 6, one should search out a bona fide spiritual master who can lead him gradually to the stage of spiritual realization, and one must submit himself to such a spiritual master, render him service, and ask relevant questions. ควรเข้าหาพระอาจารย์ที่ผู้เชื่อถือได้ที่สามารถนำเราให้เจริญไปถึงระดับแห่งการรู้แจ้งทิพย์ยอมจำนนต่อท่านถวายการรับใช้และถามคำถามที่เหมาะสม So this is an important point. Everyone should have a spiritual master to help him to solve the problems of life. ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญคือทุกคนเนี่ยควรที่จะมีพระอาจารย์ทิพย์เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต Lord Krishna himself had a spiritual master, and he went and studied from Sandipani Muni along with Balaram. Krishna and Balaram together, they went and stayed in the ashram, Sandipani Muni ashram, and learned everything from their guru. ตอนกฤษณาและบารามเองพวกท่านก็มีพระอาจารย์ที่พระอาจารย์ชื่อว่าสันติปันดิตมุนีและตอนนั้นน่ะทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปแล้วก็เรียนวิชาจากสันติปันดิตมุนี And they showed their gratitude to Sandipani Muni by bringing his dead son back from Yamaraj. แล้วก็ท่านก็ช่วยสันติปันดิตมุนีไว้เนี่ยคือช่วยให้ลูกชายที่พระอาจารย์สูญเสียไปเนี่ยให้กลับคืนมาก็เรียกกลับคืนมาจากยมราช And we see Lord Chaitanya Mahaprabhu also had a spiritual master. He went to Gaya and he took initiation from Ishwara Puri. And after his initiation, he was very ecstatic. He awakened he became so full of love of Krishna.
แล้วก็เหมือนกับพระองค์เจ้าเจตเนียก็เช่นกันพระองค์ก็ทรงเดินทางไปที่กายาแล้วก็เจอกับอิชวรปุรีแล้วก็ท่านก็ได้รับการอุปสมบทและหลังจากที่ท่านได้รับอุปสมบทเนี่ยท่านก็ยิ่งมีอารมณ์แห่งความรักคริสต์เนี่ยเพิ่มพูนขึ้น And we see Srila Prabhupada, although Srila Prabhupada was born in a Vaishnava family, Srila Prabhupada also took initiation and had a spiritual master. และแม้แต่ศิลปะพานของเราเองนะคะถึงแม้ว่าพระองค์ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะเกิดในครอบครัวที่เป็นสาวกก็แล้วแต่ท่านก็ยังมีพระอาจารย์ทิพย์นะยังแบบว่ารักพระอาจารย์ทิพย์เป็นที่พึ่ง So the purpose of having a spiritual master is that it connects us to the disciplic succession, and that connects us to Lord Krishna. แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจากการที่เราได้มีพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยคือการที่เราเนี่ยได้เชื่อมตนเองกับสายปรัมปรา By the mercy of the spiritual master, we get the mercy of Krishna. Without the mercy of the spiritual master, then there will be havoc in spiritual life. หลังจากที่ได้รับพระเมตตาของพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยหลังจากนั้นเราจะได้รับพระเมตตาของคริชนาถ้าไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ Okay, we'll go ahead to number 7. In order to approach the platform of self-realization, one must follow the regulative principles enjoined in the revealed scriptures. ข้อ 7 ในการเข้าถึงระดับความรู้แจ้งแห่งตนเราต้องปฏิบัติตามคำแนะนำที่กำหนดไว้ในพระคัมภีร์ที่เปิดเผย So we should understand that the regulative principles are all mentioned in the scriptures. Just like even the basic regulative principles, like being a vegetarian and not taking intoxication or gambling or illicit sex, these things are also mentioned in the scriptures. อาจารย์เราจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำที่ได้กล่าวไว้ในคัมภีร์พระเวทก็คือการรักษาการปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลแบบการที่แบบว่าไม่ทำผิดศีลเนี่ยไม่สิ่งเสพติดอะไรเหล่านี้เนี่ยทั้งหมดเหล่านี้คือถือว่าการเป็นการปฏิบัติตามหลักของพระเวท Sometimes people think, no, where does it say you have to be a vegetarian? It does say in the scriptures you should be a vegetarian. It says we should have the quality of mercy. We shouldn't be killing other animals. ฉะนั้นบางคนก็อาจจะบอกว่าไหนตรงพระเวทตรงไหนบอกว่าให้เราต้องแบบว่าต้องไม่กินเนื้อสัตว์ด้วยไหนบอกมาสิมีบอกไว้ในพระเวทเพราะว่าบอกว่าหลักธรรมของพระเมตตาเนี่ยคือหลักๆแล้วเนี่ยคือการที่แบบว่าไม่เบียดเบียนผู้อื่นหรือว่าไม่ฆ่าสัตว์นี่ The symbol of religion is in the form of the bull, and the bull stands on 4 legs. ตัวแทนของศาสนาเนี่ยก็เหมือนกับขาของกระบือเนี่ยยืนบนกระบือมี4 ขา So in Sanskrit, generally we refer to religious principles as dharma, and dharma it comes in the form of a bull, and the 4 legs represent the 4 pillars of religion. แล้วก็คำว่าศาสนาในภาษาสันสกฤตเนี่ยเราจะเรียกว่า dharma และคำว่า dharma นี้เนี่ยก็เป็นในคัมภีร์พระเวทจะบอกว่าให้ตัวแทนของกระบือไว้ So there are 4 principles of religion: cleanliness, mercy, austerity, and truthfulness. เพราะฉะนั้นเหมือนกับขา4 ขาของกระบือเนี่ยหลักธรรมของศาสนาก็มี4 ขาด้วยกันนั่นก็คือสัจจะความสะอาดเมตตาMercy, cleanliness, mercy, austerity, truthfulness. Have you learned them yet? Yes, good. Cleanliness, mercy, austerity, truthfulness. ก็มีเมตตาสะอาดสัจจะแล้วก็สมถะ
And then there are certain things which we have to do, like chanting Hare Krishna mantra every day. That's also mentioned in the scriptures. แล้วก็สิ่งที่ต้องปฏิบัติอีกก็คือการสวดภาวนา Hare Krishna เป็นประจำอันนี้ก็ได้บอกไว้ในพระเวทเช่นกัน It's the most important of all the instructions of the spiritual master to chant the holy name. อันนี้เป็นคำสั่งที่สำคัญที่สุดของพระอาจารย์ทิพย์คือให้เราเนี่ยสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ And we have to do things also like wake up early in the morning. We shouldn't be lazy. We shouldn't be sleeping late in the morning. We should wake up early in the morning. แล้วก็สิ่งที่ควรปฏิบัติก็คือการตื่นนอนเช้าตรู่การตื่นนอนตอนเช้านั่นเองไม่ควรที่จะเป็นคนขี้เกียจหรือว่านอนยาว And we should worship Lord Krishna. We should offer worship, and we should also read the scriptures. แล้วเราก็ควรที่จะบูชาพระปฏิมาตื่นนอนตอนเช้าบูชาพระปฏิมาแล้วก็อ่านพระเวทศึกษาพระเวท So the practice of bhakti yoga requires these activities. You chant the holy name of Krishna, read books about Krishna, and worship Krishna. เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกปฏิบัติเนี่ยสิ่งหลักๆก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ3อย่างก็คือการสวดภาวนาแล้วก็การบูชาพระองค์แล้วก็การอ่านเกี่ยวกับพระองค์ And at the same time, we should give up all of our sinful activities. และในเวลาเดียวกันก็ให้เรายกเลิกการปฏิบัติกิจกรรมที่เป็นบาป A brahmana is a symbol of the mode of goodness. And so a devotee should also be in the mode of goodness. เพราะฉะนั้นบราหมณะเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับแห่งความดีเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นสาวกเนี่ยเราก็ควรที่จะพัฒนาตนเองให้มาอยู่ในระดับแห่งความดี Number 8, one must be fixed in the tenets of the revealed scriptures. ข้อ 8 ต้องยึดมั่นในคำสอนของพระเวทที่เปิดเผย So it's important for us to read the scriptures or to hear the scriptures being read as we are doing just now. แล้วก็มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราเนี่ยควรที่จะศึกษาความรู้จากพระเวทเหมือนกับที่เราอ่านกันอยู่ตอนนี้ I'm reading this Isopanisad, and as I read, I'm also explaining it. So it's important for people to hear this. ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังอ่านหนังสือจากอิโชปนิชัดอยู่เราอ่านอยู่แล้วก็ท่านก็ทรงบรรยายอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญให้ผู้คนเนี่ยอ่านหรือว่าศึกษา If you don't hear the scriptures regularly, then you'll never remember Krishna. ถ้าเราเนี่ยไม่มีการอ่านคัมภีร์พระเวทอย่างประจำสม่ำเสมอเนี่ยเราจะไม่มีวันระลึกจำกฤษณาได้ It's not enough to just chant japa. You have to also read the scriptures. แค่สวดมนต์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอเราจะต้องอ่านพระเวทด้วย Sometimes people become a little surprised that in the beginning we just say just chant Hare Krishna. But then we start to add other things. We say you have to read the books also. บางครั้งเนี่ยผู้คนก็จะรู้สึกตกใจว่าอ้าวไหนตอนแรกบอกให้เราสวดมนต์อย่างเดียวไปมาจะให้เราอ่านด้วยแล้วนี่ In Prabhupada's time, the devotees liked very much to go and distribute books, but they didn't read them very much. ในตอนสมัยของศิลปะพาเนี่ยสาวกเนี่ยชอบการออกไปแจกจ่ายหนังสือมากแต่ว่าไม่ค่อยมีใครที่จะอ่าน But Prabhupada always encouraged us that we must read his books regularly. แต่ว่าศิลปะพาเนี่ยจะส่งเสริมแล้วก็จะบอกสาวกให้อ่านหนังสือของพระองค์เนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอ So we have a morning program when we hear the scriptures, and we have an evening program when we hear the scriptures. แล้วเราก็จะมีการอ่านแล้วก็เราจะมีการอ่านและการฟังพระเวทในช่วงตอนเช้าด้วยตามโปรแกรมของเราแล้วก็ในช่วงตอนเย็นเราก็จะมีโปรแกรมการอ่านและฟังพระเวทเหมือนกัน And if we have time during the day, we will also read the scriptures. และถ้าเกิดว่าในระหว่างวันเรามีเวลาว่างเนี่ยเราก็จะอ่านพระเวทเช่นกัน We should always take a book with us wherever we go. เราควรที่จะพกหนังสือไปกับเราตลอดไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ Number 9,
one should completely refrain from practices which are detrimental to the interests of self-realization. ข้อ 9 ควรละเว้นการกระทำที่จะเป็นอุปสรรคต่อการรู้แจ้งแห่งตนอย่างสมบูรณ์ So there are certain activities which will not be good for self-realization. และมันก็จะมีกิจกรรมที่มันจะไม่ดีต่อการรู้แจ้งแห่งตน Just like if you take intoxication, it won't help you to become self-realized. It will cause you a lot of problem. เหมือนกับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังดื่มสิ่งเสพติดอยู่เนี่ยอาจารย์มันจะตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ช่วยเราเกี่ยวกับการรู้แจ้ง And if we don't strictly follow the regulative principles, then we won't be able to become self-realized. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ปฏิบัติตามก็ไม่ปฏิบัติแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในวิธีแห่งการรู้แจ้งแห่งตนนะยาก So we have to follow very carefully all the instructions given to us by the spiritual teachers. เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีความระมัดระวังแล้วก็ฟังคำสั่งที่ให้โดยพระอาจารย์ที่ Number 10. One should not accept more than he requires for the maintenance of the body. ข้อ 10 ไม่ควรรับเอาสิ่งใดเกินความจำเป็นเพื่อดำรงรักษาร่างกายนี้ไว้ All right? We have to maintain the body, but we don't want to give the body too much. We should try to minimize the demands of the body. เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะดูแล้วก็ไม่ควรที่จะเอาสิ่งอะไรที่มันมากเกินไปเราควรดูตามความเหมาะสมที่ร่างกายควรที่จะได้นะ Just like when it comes to eating, you have to eat to maintain the body, but don't eat too much, and don't eat too little. เหมือนกับการกินเราจะต้องกินเพื่อดำรงรักษาร่างกายนี้ไว้แต่อย่ากินมากเกินไปหรือว่าอย่ากินน้อยเกินไป In the same way, we have to sleep. We have to get some rest. If we don't get enough rest, it won't be good. And if we get too much rest, it's also not good. แล้วก็เราจะต้องนอนด้วยแต่ว่าการนอนเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยอย่านอนมากเกินไปอย่านอนน้อยเกินไป So we have some, guidance. Prabhupada, he said, about 6 or 7 hours every night sleep should be enough for people. แต่ก็มีคำแนะนำอยู่นะเสือพระวันจะแนะนำบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยเราควรนอนสักประมาณ 6-7 ชั่วโมงต่อวันนั้นกำลังดี Somebody may be doing a lot of physical work. They may need to take a little more rest. แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าทำงานที่แบบว่าใช้แรงพละกำลังมากเนี่ยอาจจะต้องใช้อาจจะพักผ่อนยาวกว่านั้นไปอีกได้ And somebody may be doing a lot of mental work. That is also very tiring. They may need to get a little more rest. หรือไม่ใช่แค่คนที่กำลังอย่างนั้นอย่างเดียวอาจจะบางคนต้องใช้สมองเยอะสำหรับคนที่ใช้สมองเยอะก็สามารถพักผ่อนเพิ่มเติมได้ So everyone's an individual. Some people need to eat more and some people don't need to eat so much. เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปบางคนอาจจะต้องกินเยอะกว่าคนอื่นนิดนึง And similarly, some people need to sleep a little more and some people don't need to sleep so much. แล้วบางคนอาจจะต้องนอนเยอะขึ้นไปอีกแต่บางคนอาจจะไม่ต้องนอนเยอะ And similarly with cloth and clothing, we should have enough cloth to cover our body. เหมือนกันกับเสื้อผ้าเราควรที่จะมีเสื้อผ้ามากพอที่จะสวมใส่ที่จะปกปิดร่างกาย Sometimes in some countries it's very cold in the winter time. You have to have enough cloth. You should have enough clothes to keep yourself warm, to keep yourself healthy, so you don't get sick. บางคนอยู่ในประเทศที่แบบว่าต้องมันมีอากาศหนาวเย็นจัดเพราะฉะนั้นสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยจะต้องใช้เสื้อผ้าเยอะหน่อย So everybody we have to take care of the body and don't give it too much, but don't give it too little.
ทุกคนเนี่ยก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายอย่าอะไรที่มันมากเกินไปแล้วก็อย่าอะไรที่มันน้อยเกินไป Number 11. One should not falsely identify himself with the gross material body, nor should one consider those who are related to his body to be his own. ข้อ 11 ไม่ควรสำคัญตนเองอย่างผิดกับร่างกายวัตถุที่หยาบหรือพิจารณาว่าผู้ที่สัมพันธ์กับร่างกายนี้เป็นของเรา Due to the powerful force of the material energy, we identify ourselves with the material body. ด้วยพลังอำนาจของพลังงานวัตถุเนี่ยควบคุมเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยคิดว่าตัวเราเนี่ยร่างวัตถุนี้เนี่ยเป็นของเรา So to think I am the body is ignorance, and we have to overcome that. การคิดว่าเราเนี่ยเป็นร่างกายนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นความคิดในระดับอวิชชาซึ่งเราจะต้องอยู่เหนือเราจะต้องเอาตัวเองขึ้นมา But there's also another type of ignorance where we identify our family members as being mine. We think these are my children, these are my family. อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยคิดว่าบุคคลในครอบครัวเราเนี่ยเป็นของเราอย่างเช่นเวลาใครที่มีความสัมพันธ์กับร่างกายนี้ของเราเนี่ยเราคิดว่าเป็นของเราอย่างเช่นอันนี้เป็นลูกของเราอันนี้เป็นคนนี้ของเราอะไร So this is also ignorance. We are thinking my family, but think actually nothing is ours. อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความคิดในระดับความหลงที่คิดว่าอันนี้คนนี้เนี่ยเป็นลูกของฉันอันนี้เป็นครอบครัวของฉัน We come together in a family and we stay for some time and then we separate. เพราะในโลกวัตถุนี้เนี่ยเราแค่มาอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาหนึ่งและหลังจากนั้นเราก็ต้องแยกจากกันไป Of course, we develop a lot of affection and attachment for our family members. แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็จะพัฒนาความรักและความยึดติดอย่างมากกับสมาชิกในครอบครัวของเรา But we have to understand these relationships are all temporary. They don't last forever. แต่เราจะต้องมีความเข้าใจด้วยว่าความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ประเภทชั่วคราวเท่านั้นมันจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด But we come together by the arrangement of Krishna. การที่เราได้พบกันก็เนื่องจากเป็นการจัดการของกฤษณา So we have to try to be careful not to get too much affectionate for the family and for all the things in relation to the body. อาจารย์เราต้องมีความระมัดระวังไม่ให้ตนเองเนี่ยยึดติดมากเกินไปกับครอบครัวหรือว่ายึดติดมากเกินไปกับทุกอย่างที่มีความสัมพันธ์กับร่างกายนี้ Number 12. One should always remember that as long as he has a material body, he must face the miseries of repeated birth, old age, disease, and death. There is no use in making plans to get rid of these miseries of the material body. The best course is to find out the means by which one may regain his spiritual identity. ข้อ 12 ควรระลึกไว้เสมอว่าตราบใดที่ยังมีร่างวัตถุนี้เราจะต้องพบกับความทุกข์แห่งการเกิดการเจ็บการแก่การตายซ้ำซากไม่มีประโยชน์ใดในการวางแผนที่จะขจัดความทุกข์เหล่านี้ให้ออกไปจากร่างกายวัตถุวิธีที่ดีที่สุดคือการค้นหาหนทางที่เราจะได้รับร่างทิพย์กลับคืนมา So we have to understand the nature of the material body. เราจะต้องเข้าใจธรรมชาติของร่างวัตถุ The material body takes birth, and the same way one day it will die. ร่างกายวัตถุเนี่ยมีการเกิดมาแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องตาย And in course of time it may become old and we'll get disease, and one day we will die. และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยในระหว่างก่อนที่เราจะตายเนี่ยมันก็จะมีการเจ็บปวด
มีการแก่ตัวลง แล้ว So ก็จุดจบของมันก็คือการตาย there's nothing we can do to avoid these things. มันไม่มีวิธีการอะไรเลยที่เราจะทำเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ Just like we see people, people are taking vaccines and vaccinations, but still they get sick, still they get disease, and still people die. เราสามารถเห็นได้ว่าผู้คนพยายามที่จะหลีกเลี่ยงตัวเองจากโรคภัยไข้เจ็บบางคนก็ไปพึ่งวัคซีนหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายถ้าเกิดเขาก็ต้องตายอยู่ดีหนีไม่พ้นความตาย So the most important thing, our real duty in this world, is to make sure that we understand our spiritual identity. สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในโลกนี้ก็คือการที่เราเนี่ยได้เข้าใจเกี่ยวกับสถานภาพเดิมแท้ของเรา And เกี่ยวกับตัวเรา we should like that we don't take birth in this world again, that we will go to the spiritual world after this life. และเราก็ควรที่จะมีความเข้าใจว่าเราเนี่ยจะไปรับร่างทิพย์เราจะไม่อยู่ในร่างวัตถุกับในโลกวัตถุนี้ Material world is a miserable place. โลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ We want to go back to be with Krishna in the spiritual sky. เราเนี่ยอยากจะกลับไปหาคริชนาที่โลกทิพย์ Number 13. One should not be attached to more than the necessities of life required for spiritual advancement. ข้อ 13 ไม่ควรยึดติดมากไปกว่าสิ่งที่จำเป็นในชีวิตเพื่อความเจริญก้าวหน้าในวิถีทิพย์ Right? For our spiritual advancement, there are certain things which we need. เพื่อการพัฒนาในชีวิตทิพย์เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่มันมีความจำเป็น We need, for example, we need to have scriptures. We need to be able to have a nice association with senior Vaishnavas. สิ่งจำเป็นก็คือเราจะต้องมีพระเวทที่ดีและเราจะต้องมีการพบหาสมาคมกับสาวกผู้อาวุโส And we need to have a temple. There should be a temple nearby. We can go and worship Krishna and see the deity. แล้วก็ควรที่จะมีวัดอยู่ใกล้ๆเพื่อที่เราจะสามารถไปที่วัดได้ไปเจอพระปฏิมาได้ If there's no temple, at least you must have Tulsi, and we can worship Tulsi every day. หรือถ้าเราไม่มีวัดอะไรนี้เราก็ควรที่จะมีต้นตุลสีเพื่อที่เราจะสามารถทำพิธีบูชาตุลสีได้ Yeah, we should have a regular habit to worship Tulsi every day and to circumambulate Tulsi, go around Tulsi regularly. Circumambulate, offer obeisances and chant the holy name. เราก็ควรที่จะเดินรอบตุลสีแล้วก็ถวายน้ำถวายความเคารพกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยควรทำเป็นประจำ So we want to make spiritual advancement. We need to have these things. ถ้าเราอยากจะมีการพัฒนาในชีวิตทิพย์เนี่ยเราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ It's important for us to have scriptures. We should have books which we can read regularly. เราควรที่จะมีหนังสือพระเวทหนังสือพระคัมภีร์ที่เราอ่านเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วควรทำให้เป็นนิสัยในการอ่าน Because you need your japa beads. It's very important. You need to have your japa mala. แล้วก็ควรที่จะมีถุงประคำจะประมาลานี้สำคัญมาก All right, number 14. One should not be more attached to wife, children, and home than the revealed scriptures ordain. ข้อที่14เราไม่ควรยึดติดกับภรรยาลูกหลานและบ้านมากไปกว่าพระคัมภีร์ที่เปิดเผยได้บัญญัติไว้ So, a devotee is allowed to be married and have a family and have a home, and naturally we must take care of our home and family and wife. การเป็นสาวกเนี่ยคืออนุญาตให้เข้าพิธีสมรสแต่งงานได้แล้วก็สามารถมีครอบครัวมีลูกมีหลานได้
to be married, you have to show some affection and love for your wife and for your children. You have to care for them. แล้วในการแต่งงานเนี่ยเราก็ต้องแสดงความรักต่อภรรยาของเราแล้วก็ต่อลูกของเรา If you don't show the proper mood, then family life will be a big problem. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีอาการแสดงอาการความรักความเป็นห่วงอย่างนี้เนี่ยครอบครัวชีวิตครอบครัวก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้ If you have a wife, you have to take care of her and keep her happy and comfort her. ถ้าเกิดเรามีภรรยาเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องให้เขาเนี่ยมีความสะดวกสบาย Sometimes we get couples where maybe the wife is a devotee and the husband's not, or maybe it's the husband's a devotee and the wife is not. Then it's quite difficult for family life. บางครั้งเนี่ยจะมีในรูปแบบที่ภรรยาเป็นสาวกแต่สามีไม่ใช่หรือว่าสามีเป็นสาวกแต่ว่าภรรยาไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยมันจะยากนิดนึง The wife wants to eat meat, or the husband wants to eat meat, and the other person, one wants to eat vegetarian, the other one doesn't want to be vegetarian. It's very difficult if they can't eat the meals together. อาจจะภรรยาคนนึงเนี่ยอยากจะกินอาหารเจอีกคนนึงไม่อยากจะกินอาหารเจมันก็กินไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็จะยาก So one has to have one has to be careful how to keep the family together and keeping everybody happy. เพราะฉะนั้นมันก็จะแล้วก็ต้องเรียนรู้ศิลปะในการที่จะทำให้คนในครอบครัวเนี่ยมีความสุขด้วยมันอาจจะยากนิดนึงแต่ At the same time, internally, we have to keep the attachment to Krishna. นั่นก็คือเป็นภายนอกไปที่เราจะต้องทำแต่ว่าภายในใจของเราเนี่ยเราต้องคิดว่าจะทำให้คริชนาเนี่ยมีความสุขได้ Externally, we may show a lot of love and care, but internally, we will think that because they're part of Krishna, so I have this feeling for them. อันนั้นเป็นภายนอกแต่ภายในเนี่ยเราจะต้องคิดว่าเนื่องจากพวกเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของคริชนาข้าก็เลยต้องทำการรับใช้พวกเขาด้วย Okay, number 15. One should not be happy or distressed over desirables and undesirables, knowing that such feelings are just created by the mind. 16นะบอกว่าเราไม่ควรที่จะ15เราไม่ควรที่จะมีความเราไม่ควรมีความสุขหรือมีความทุกข์กับสิ่งปรารถนาและสิ่งไม่ปรารถนาที่จิตใจได้สร้างขึ้นมา So, our mind thinks sometimes, oh, this is very good, or our mind thinks this is very bad. And when we think this is good, we're happy. When we think this is very bad, we feel upset, I don't like this. So this is the nature of the mind. But we should understand the mind is just like that. The mind is unsteady. เพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำบางอย่างเนี่ยมันดีมากแล้วเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำบางอย่างเนี่ยมันไม่ดีมากแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นการทำงานของจิตใจเราจะต้องเข้าใจก่อนเพราะว่าจิตใจเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงเดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันจะทำให้เราคิดอย่างนี้อีกแป๊บนึงมันจะทำให้เราคิดอย่างนี้ One day we don't like this and another day we like it. Our mind changes. บางวันเนี่ยเราก็จะชอบอย่างหนึ่งอีกวันนึงเราก็จะไม่ชอบอย่างหนึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป From one day to the next, our minds are never the same. They're always changing. ร่างกายของเราจิตใจของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันสักวันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ So we should understand the nature of the mind, and we have to learn to control the mind. เราจะต้องเข้าใจธรรมชาติของจิตใจแล้วก็พยายามที่จะควบคุมจิตใจ
Number 16, Siphok. One should become an unalloyed devotee of the personality of Godhead Sri Krishna and serve him with rapt attention. 16 เราควรมาเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ขององค์พระควานสรีกฤษณาและรับใช้พระองค์ด้วยจิตใจจดจ่อ So this is a very important point. We should all become pure devotees. อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือเราทุกคนเนี่ยควรที่จะเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์มาเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ And to become a pure devotee means we have to serve Krishna with real love and devotion. แล้วในการที่เราจะมาเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยคือเราจะต้องทำการรับใช้พระองค์ And we have to serve Krishna continuously, every day, every moment. แล้วเราก็ต้องรับใช้คริชนาอย่างตลอดประจำสม่ำเสมอทุกเวลาทุกนาที Everything should be done in Krishna's service. แต่ทุกอย่างเนี่ยควรที่จะเป็นไปในการเพื่อเป็นการรับใช้คริชนา Just like when you take prasadam, it's a service to Krishna, accepting the remnants of the food offered to Krishna. ตัวอย่างเหมือนกับการตอนที่เราเนี่ยจะรับประทานประสาดัมเนี่ยเป็นอาหารที่เป็นเหมือนกับพระเมตตาของคริชนาเป็นอาหารที่เหลือจากการรับประทานแล้วของคริชนา And when we lay down to take rest, to go to take a night's rest, we should think I'm taking rest for Krishna so that I can serve Krishna better tomorrow. แล้วก็เวลาเราพักผ่อนก็แล้วแต่แล้วก็ควรที่จะคิดว่าการพักผ่อนนี้เนี่ยเราทำไปเพื่อที่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะสามารถมีร่างกายที่แข็งแรงเพื่อรับใช้คริชนาได้ So all that you do, all that you eat, everything should be done for Krishna's pleasure. ทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เรากินทุกอย่างเนี่ยเราควรทำไปเพื่อความสุขของคริชนา And we should want to become pure devotees. We should want to become free of all material desires. เราควรที่จะอยากที่จะเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์โดยอันนั้นควรเป็นความต้องการของเรา And the pure devotees have no material desires. เพราะว่าสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยเขาไม่มีความต้องการทางวัตถุ They have desires, but not for themselves. Their desire is for Krishna. ความต้องการของเขาเนี่ยมีแต่ไม่ใช่เพื่อตัวเองความต้องการเนี่ยมีเพื่อคริชนา We want to serve Krishna constantly and favorably. อยากจะรับใช้คริชนาต่อเนื่องสม่ำเสมอ Okay. Number 17, subject. One should develop a liking for residence in a secluded place with a calm and quiet atmosphere, favorable for spiritual culture, and one should avoid congested places where non-devotees congregate. 17 เราควรพัฒนาให้ชอบพำนักอยู่ที่สถานสันโดษที่มีบรรยากาศสงบเงียบดีเพื่อพัฒนาในวิถีทิพย์และควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดที่พวกไม่ใช่สาวกชุมนุมกัน So association is very important. We like to get association with devotees. การคบหาสมาคมมีความสำคัญมากและเราก็ควรที่จะคบหาสมาคมกับสาวก And it's better to avoid places where people are not devotees. แล้วก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปในสถานที่ที่คนไม่ใช่สาวกเขาไปกัน We know where people are not devotees, they will speak a lot of nonsense and they will engage in all kinds of sinful activities. เพราะเรารู้ว่าเวลาผู้คนเนี่ยเขาไม่ใช่สาวกเนี่ยเขาก็จะพูดถึงสิ่งไร้สาระแล้วก็การนินทาซะส่วนใหญ่
So a devotee will want to live in the association of devotees. Ideally, it should be a quiet place, away from all the noise and hustle and bustle. สาวกเนี่ยจะอยากจะอยู่ที่แบบว่าสงบเงียบแบบไม่ได้มีเสียงรบกวนเสียงดังวุ่นวาย Of course, we are not always so quiet ourselves. We make a lot of noise, especially when we do kirtan, and often we get problems from the neighbors. Although we're saying we want to live in a quiet place, if we go to a quiet place, other people will complain about us because we're so noisy. แต่ตามจริงแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่สงบอะไรมากนักเพราะว่าเวลาเราทำเกียรตันทีหนึ่งเนี่ยเราก็เสียงดังรบกวนชาวบ้านและอาจจะโดนเพื่อนบ้านว่าเราได้เพราะฉะนั้นเราจะไปในสถานที่ที่เงียบมากก็ไม่สงบมากก็ไม่ได้ So we have to be cautious about where we live and think about the neighbors and not disturb them. เราก็ควรที่จะรู้ตัวเองแล้วก็ควรอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมที่เราจะไม่ก่อความรบกวนให้กับเพื่อนบ้านของเรามากเกิน Try to keep good relationships with the people around us. พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนที่อยู่รอบข้างเราเพื่อนบ้าน And then finally, number 18. One should become a scientist or philosopher and conduct research into spiritual knowledge, recognizing that spiritual knowledge is permanent, whereas material knowledge ends with the death of the body. 18 ข้อสุดท้ายเราควรมาเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักปราชญ์และทำการค้นคว้าความรู้ทิพย์โดยรู้ว่าความรู้ทิพย์นั้นถาวรขณะที่ความรู้ทางวัตถุจบลงพร้อมกับความตายของร่างกาย So we can see this final statement that we're encouraged to think deeply about the philosophy and try to understand it in terms of science and philosophy. อันนี้เนี่ยเราควรเข้าใจว่าเราควรที่จะมีการศึกษาเกี่ยวกับความรู้ปรัชญาความรู้ของเรา It's encouraged that we do research into the spiritual knowledge. นี่เนี่ยส่งเสริมให้เราเนี่ยทำการค้นคว้า research ก็คือการค้นคว้าค้นหาความรู้ Spiritual knowledge is permanent, it's eternal. เกี่ยวกับความรู้ทิพย์เพราะว่าความรู้ทิพย์นี้เนี่ยมันเป็นความรู้ที่ถาวรมันเป็นความรู้อมตะ But material knowledge is in relation to the body, and the body dies. แต่ว่าความรู้วัตถุเนี่ยมันเป็นความรู้ที่มีความสัมพันธ์กับร่างกายวัตถุนี้เท่านั้นแล้วมันก็จะจบลงเมื่อร่างกายวัตถุนี้จบลง So we see the knowledge of Bhagavad Gita and Isopanisad. It's eternal knowledge. If we read it, you can read it. People have been reading it for thousands of years. แต่ว่าความรู้จากหนังสือพระคัมภีร์คีตาอิโชปนิชัดหนังสือเหล่านี้เนี่ยเป็นความรู้ทิพย์ที่มีผู้คนเนี่ยอ่านมาเป็นร้อยเป็นพันปี And people have been benefiting from it for a very, very long time. แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากการศึกษาคัมภีร์พระเวทเหล่านี้เนี่ยมาเป็นระยะเวลาที่นานแล้ว So we've looked at these 18 different items, and we should understand that these 18 items make up a process by which we get real knowledge. แล้วก็18ข้อที่ได้กล่าวไว้ข้างบนนี้เนี่ยมันเป็นรายการที่มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราค่อยๆทำแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาความรู้ที่แท้จริง So if you have any other processes, then these other processes which are not in this category of the 18, then these other processes are just nescience. They're not real processes of knowledge, not spiritual knowledge. They're just nescience, which is material knowledge.
แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีวิธีการศึกษาความรู้ที่นอกเหนือไปจาก18ข้อนี้เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันเป็นการหาความรู้แบบไม่ใช่แบบความรู้ทิพย์ละอันนั้นมันจะเป็นในเชิงของความรู้วัตถุซะมากกว่า So Srila Bhaktivinoda Thakur tells us that all these different forms of material knowledge are just the illusory energy. ศิลปติวิโนทากูรเนี่ยท่านได้กล่าวไว้ว่าความรู้ในทางวัตถุเนี่ยบ่งบอกถึงมันทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงลักษณะภายนอกของพลังงานแห่งความหลง So if we try to follow the other processes, not these 18, but different from the 18, and we try to follow some other process, then that will just make us, it will make us no better than an ass or a donkey. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพยายามพัฒนาความรู้ที่นอกเหนือไปจาก18ข้อที่ได้กล่าวมาข้างต้นเนี่ยมันก็จะเป็นการที่เราพยายามเราก็จะไม่ได้ดีไปกว่าลา In other words, we'll be like a stupid animal. แล้วก็หรือว่าในอีกคำแปลหนึ่งให้แปลให้ชัดๆเลยก็คือเราจะเหมือนกับสัตว์ที่โง่ The animal is only concerned with eating and sleeping and mating and defending. เพราะว่าสัตว์เนี่ยเขาจะมีความสนใจอยู่กับแค่4สิ่งก็คือการกินการนอนการร่วมเพศและการป้องกันตัว And if we cultivate this other kind of knowledge, this nescience, material knowledge, we will also become just like the animal. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพยายามที่จะหาความรู้ทางวัตถุหรือว่าในรูปแบบของวัตถุเนี่ยเราก็จะไม่มีความแตกต่างไปจากสัตว์ So by material knowledge, people are just becoming like animals. They just become like the foolish donkey. แค่ความรู้ทางวัตถุเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยถ้าเขาอยากจะพัฒนาแค่ความรู้ในทางโลกวัตถุนี้อย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะไม่มีความแตกต่างอะไรไปมากกว่าลา Now, sometimes these modern politicians who are materialistic, they sometimes speak about spirituality. แต่บางครั้งเนี่ยในโลกวัตถุเนี่ยอย่างเช่นนักการเมืองหรือว่านักชาตินิยมนักวัตถุนิยมเนี่ยเขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาบ้างบางครั้ง And these politicians, they may criticize the modern civilization. They will say the modern civilization is demonic. แล้วก็อาจจะมีการต่อว่าการพัฒนาความเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันเนี่ยว่าเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนมาร But they don't know about what real knowledge is. แต่ความอับโชคก็คือพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่าความรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไร They don't know what's told in the Bhagavad Gita. ว่าเขาไม่รู้ว่าในพระวจนะเนี่ยได้สอนอะไรไว้ So although they know the world is demonic, they can't do anything to change it. เขารู้ว่าโลกนี้เนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นโลกที่เหมือนกับมารแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรหรือว่าแก้ไขอะไรได้ So in modern society, even a young man, even a boy, he thinks he's very educated and he knows everything. เพราะฉะนั้นในระบบปัจจุบันเนี่ยผู้คนมากมายแม้ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าวัยรุ่นไหนเขาก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดมากมีความรู้มาก And he's so proud of his modern education that he doesn't give any respect to elderly people. แล้วก็จะมีความเห็นแก่ตัวแล้วก็ความหยิ่งยโสในตัวเองเลยส่งผลให้ตัวเองไม่แสดงความเคารพต่อผู้สูงอายุ So all over the world we see young people today are given them the wrong education. เราสามารถเห็นได้ว่าจากการศึกษาปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเห็นได้แม้แต่ในมหาลัยหรืออะไรอย่างนี้การศึกษาที่ได้ให้กับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นแบบว่าผิดอยู่ And they just give trouble to the older people.
เพราะว่ามันทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใหญ่ So we should understand there's a difference between spiritual knowledge and material knowledge. แต่เราก็ต้องมีความเข้าใจว่ามันมีความแตกต่างระหว่างความรู้ทิพย์กับความรู้วัตถุ And the universities are just centers of material knowledge. แล้วมหาวิทยาลัยในโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นศูนย์กลางแห่งอวิชชาเท่านั้น And we see at the universities they produce scientists, and that these scientists just discover weapons to kill people. อย่างเช่นมหาลัยจะมีนักวิทยาศาสตร์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็จะคิดค้นเกี่ยวกับอาวุธร้ายแรงที่ทำขึ้นมาเพื่อฆ่าประชาชนหรือฆ่าคน And the university students are never taught about how to practice brahmachari life. แล้วก็นักศึกษาในมหาลัยเนี่ยในมหาลัยปัจจุบันจะไม่ได้รับคำสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติตามหลักธรรมของระบบบรมจารีชีวิตพรหมจรรย์ And they don't have any faith in the scriptures. แล้วเขาก็ไม่ได้สอนให้มีความศรัทธาในพระเวทแต่อย่างใด And religious principles are only taught for just to get a good name. แล้วก็หลักธรรมทางศาสนาเนี่ยก็ได้สอนไว้เพื่อที่จะได้เกียรติยศชื่อเสียงเท่านั้น They talk about principles of religion, but they don't do it. They don't follow any principles. อาจจะมีการพูดถึงหลักศาสนาแต่ก็ไม่มีใครเนี่ยจะนำเอาหลักศาสนาเหล่านี้เนี่ยมาปฏิบัติ And so that means that in religion even people they couldn't care. They don't think it's they just don't have any real concern about what people are doing or what people are practicing. ก็คือเขาจะไม่มีความรู้ที่แท้จริงว่าความจริงอะผู้คนปฏิบัติอะไรกันพวกคนทำอะไรกันในศาสนา And then some people are very attached to their country. แต่บางคนเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของชาตินิยมที่มีความยึดติดกับประเทศชาติมาก And they think our country is the greatest country, it's better than all the other countries. แต่ก็จะคิดว่าประเทศตัวเองเนี่ยเป็นประเทศที่ดีที่สุดและเป็นประเทศที่ดีกว่าประเทศอื่นๆ And they forget that this planet Earth is just one tiny planet floating in a huge universe. โดยที่เขาเนี่ยจะลืมไปว่าความจริงแล้วเนี่ยโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมันเป็นแค่โลกเล็กๆที่ลอยอยู่ในจักรวาล And there are many planets all floating in many universes. และโลกแบบนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะแยะมากมายในจักรวาลอื่นๆ So they forget how insignificant we are. โดยลืมไปว่าความจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยมันต้อยต่ำขนาดไหน So we're just like some dust, just like dust in the air. There's many particles of dust floating in the air. So planets are just like that. ความจริงโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับเปรียบเสมือนกับฝุ่นละอองในอากาศเท่านั้นเองโลกหนึ่ง Of course, by the grace of Krishna, every planet is given everything they need for their maintenance. แต่ว่าด้วยพระเมตตาขององค์พระกวาเนี่ยโดยพระเมตตาของคริสต์เนี่ยก็ทำให้ก้อนวัตถุเหล่านี้เนี่ยมีความสมบูรณ์อยู่ในตัว We're given everything we need to provide for us. เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งจำเป็นที่มีความจำเป็นสำหรับเรา So some people may go in the spaceship and they may feel very proud that they're able to go up into the air and fly. บางคนเนี่ยได้มีโอกาสเป็นนักบินอวกาศแล้วก็เกิดการภูมิใจมากในความสำเร็จที่ตนเองได้กระทำได้ไปบินข้างบน
but we should understand we're very small, and there's big planets floating in space. They're just one tiny little airplane going in the space, but there are many planets all floating in space. แต่เราต้องอย่าลืมไปว่าความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อะไรเราไม่ได้เป็นใครที่ยิ่งใหญ่หรือว่าน่าภูมิใจอะไรมากขนาดนั้นเราเป็นแค่ละอองอนุเล็กๆที่อยู่ในดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเท่านั้น And there are many planets all floating in in so many universes. มีจักรวาลเยอะแยะมากมายแล้วในแต่ละจักรวาลเนี่ยก็มีหลายดวงดาวหลายโลกเนี่ยที่หมุนอยู่ที่ลอยตัว We're very small and insignificant, but we're thinking, I am the controller. We're thinking, I'm in charge. ความจริงแล้วเนี่ยเราเป็นแค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆเองแต่เราพยายามที่จะยึดครองราชย์แล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยเป็นเจ้าของข้าเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบ So because of this illusion, we take birth and die again and again in different species of life. เนื่องจากความหลงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องมาเกิดแล้วก็มาตายในโลกวัตถุนี้เป็นหลายครั้ง Some people are supposed to live about 100 years, but gradually the duration of life is reduced, and it will go on reducing until it comes to about 20 or 30 years, and you're old man. If you're 30 years old, you're a very old man. ตามจริงแล้วเนี่ยชีวิตมนุษย์เนี่ยได้กำหนดไว้ประมาณ100 ปีแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนจะแบบว่ามันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะลดลงไปอายุขัยมนุษย์มันจะลดลงไปเรื่อยๆอีกจนในอนาคตเนี่ยจะอายุแค่เพียง 20-30 ปีก็จะแก่มากจนไม่ไหว And we've divided each planet into so many different countries just so that we can have our own sense gratification. แล้วเราก็ได้มีการHare Krishna, did you hear that? Yeah? Guru Maharaj, can you repeat that again? Many planets, something you said? I said that, no, we divide the planet into different countries just so that we can enjoy our own sense gratification. แล้วก็โลกที่เรามีเราก็มีการมาแบ่งเป็นประเทศต่างๆยึดครองว่านี้เป็นของเราเพื่อการสนองประสาทสัมผัสของตัวเองเพื่อความได้เป็นเจ้าของ Yeah, we're only here for a short time. We stay in the world for a short time, but we want to try to make our perfect arrangement here on this planet. ความจริงแล้วเนี่ยเรามาอยู่ในโลกวัตถุนี้เนี่ยเพื่อมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแต่เรากลายเป็นว่าอยากจะทำสถานที่ที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ถาวรสำหรับเรา And so this way, there's always tension between one country and another. เพราะฉะนั้นมันจึงมีการแบ่งแยกกันระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง And whatever money the country has, they'll spend half the money to build bombs and to buy airplanes and to try to maintain their army to protect themselves. แล้วก็กำไรอะไรก็แล้วแต่ที่ประเทศสร้างขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็จะเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการสร้างอาวุธชนิดแบบน่ากลัวเพื่อที่จะปกป้องประเทศตัวเอง So nobody worries about spiritual knowledge, but still people are so proud that we're very advanced. โดยทั่วไปแล้วไม่มีใครเนี่ยให้ความสนใจในการพัฒนาความรู้ทิพย์หรือความรู้ที่แท้จริงเลยแล้วก็พูดกันว่าแล้วก็คิดว่าตนเองเนี่ยได้มีการเจริญก้าวหน้าในความรู้มากแล้ว Okay, we will stop there. โอเควันนี้เราก็จะจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนเราจะมาต่อกันใหม่ในสุดหน้า Are there any questions? ใครมีคำถามถามได้นะคะยกมือถามได้
Vidyayā Madhuriค่ะเชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, Dharma Pranam, please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. So I need you to explain more about main idea of Sanatana Dharma, Guru Maharaj. Well, Sanatana Dharma means eternal religion. สนาตันดาร์มาเนี่ยหมายถึงศาสนานิรันดร Right? We may identify ourselves, we may say, I'm a Buddhist, or I'm a Hindu, or I'm a Christian, or whatever. This is not real religion. This is only your belief or your faith. หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะบอกว่าตัวเราเนี่ยเราเป็นศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาคริสเตียนเราเป็นศาสนาอิสลามอะไรอย่างนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นศาสนาตามความเชื่อของเรา And that faith can change. You can change your faith. หรือตามความศรัทธานั่นเองแต่ความศรัทธาเนี่ยสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้เราสามารถเปลี่ยนแปลงความศรัทธาของเราได้ Just like sometimes, sometimes maybe you get married to a man of another religion, and so he said, okay, now you have to come to my religion. If you marry somebody who is a Christian and you're not a Christian, he'll say, you have to become a Christian so we can get married in the church. แล้วก็สมมุติว่าเราเนี่ยแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นศาสนาคริสต์เนี่ยเราก็ต้องอาจจะโดนเปลี่ยนไปตามศาสนาบอกว่าเนี่ยเราอยากจะแต่งงานกับเธอถ้าเราจะแต่งงานกันเธอก็ต้องเปลี่ยนศาสนาตามฉันเพื่อที่เราจะแต่งงานในโบสถ์ได้มาเป็นศาสนาคริสต์ด้วยกัน I knew one lady. There was one lady. She was a Catholic, but the Catholic Church did not allow abortion. So she didn't want to have another baby, and she wanted to have an abortion. So she gave up the Catholic Church and she went to another church where she could have abortion. มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ปฏิบัติแคทอลิกเป็นของศาสนาคริสต์อยู่แต่ในนี้ตามหลักศาสนาเขาแล้วเขาไม่ให้มีการทำแท้งแต่ว่าผู้หญิงคือแบบว่าไม่อยากมีลูกแล้วไม่อยากแต่ในนี้พอศาสนาไม่อนุญาตเนี่ยเขาก็เลยไปเปลี่ยนศาสนา And so people they change their faith according to their needs, according to their material desires. แล้วผู้คนเนี่ยมีการเปลี่ยนศาสนาของเขาเนี่ยตามความต้องการของคนนี้ So when we say, your religion, and you say Buddha or you say Christian or whatever, this is not real religion. This is your faith. เวลาเราบอกว่าเราศาสนาที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาอะไรอันนี้เนี่ยมันเป็นศาสนาตามหลักความศรัทธาของเรา And your faith can change, but your religion never changes. It's eternal. แต่ความศรัทธาของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าศาสนาเนี่ยศาสนาที่ถาวรเนี่ยคือจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง So what is religion? Your real religion is to be a servant of God. ศาสนาที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตก็คือการเป็นผู้รับใช้ขององค์พระควา We say a living entity is eternally a servant of God. It's a constitutional position. It means it never changes. Our position is always to be the servant of God. ตามหลักแล้วเนี่ยธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตหรือศาสนาที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตเนี่ยคือการเป็นผู้รับใช้ขององค์พระควาซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นศาสนาเดิมแท้ของทุกสิ่งมีชีวิต We cannot become God, but we can become servant of God. เราไม่สามารถเป็นพระเจ้าได้แต่เราสามารถเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าได้ So that is real Sanatana Dharma. To understand God is the master and I am his servant eternally. อันนั้นเนี่ยมันเป็นการเข้าใจหลักศาสนาได้ถูกต้องจริงๆคือพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้เป็นเจ้านายแล้วก็ตัวเราเนี่ยเป็นผู้รับใช้พระองค์
Do you understand now what is Sanatana Dharma? เข้าใจไหมคะเข้าใจแล้วยังคะสนาตัน Yes, ดา Evāhur. But I don't understand about Hinduism people. They said they are follow Sanatana Dharma, but nowadays they didn't understand about devotional service like servant of God. Can you explain more about that? No. Can you tell me again what you're saying? อาจารย์ช่วยพี่แปลหน่อย ได้ค่ะ so she been trying to say that nowadays the people who in Hinduism they say they are Sanatana Dharma but they don't have any idea about being the servant of the Lord. Yeah, so like that, they say they're Sanatana Dharma, they don't know what is Sanatana Dharma. อันนั้นก็หมายความว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจความหมายของคำว่าสนาตันดาร์มาอย่างถูกต้อง They don't understand what is Sanatana Dharma. They never studied. They just say, I'm Sanatana Dharma. They don't know. Just like people say, I'm a Buddha, I'm a Buddhist. They don't know what is Buddhism, but they say, I'm a Buddhist. So people say, I'm Sanatana Dharma. They don't know what is Sanatana Dharma. They never read any scripture. They never heard from the Guru. They never went to hear from the teacher. They never asked, what is Sanatana Dharma? อันนั้นมันเขาพูดเนื่องจากความเข้าใจผิดของเขาเขาเนี่ยอ้างตนเองว่าเป็นสนาตันดาร์มาเป็นอย่างนี้แต่ว่าความจริงเขาไม่เคยไปศึกษาเขาไม่เคยไปวัดเขาไม่เคยเข้าหาพระอาจารย์เราก็เห็นได้จะมีหลายคนที่บอกว่าตัวเองเป็นศาสนาพุทธแต่ว่าเวลาเราถามเขาจริงๆเกี่ยวกับหลักธรรมของศาสนาพุทธหรือศีลธรรมอะไรอย่างนี้เขาจะตอบกันไม่ได้เขาก็จะไม่รู้กันจริงๆก็คือเขาแค่พูดไปอย่างนั้นเฉยๆ They're thinking Sanatana Dharma means to be Hindu. But what is Hindu? There's so many different Hindus. Some people worship Shiva, some people worship Ganesh, some people worship Durga, some people say all the gods are the same, some people say there's no God. There's so many different ideas in Hindu. แล้วก็เขาบางคนบอกว่าอ๋อเธอเป็นฮินดูเหรอเป็นฮินดูประเภทไหนมีฮินดูที่บูชาเราเทวดามีบูชาพระแม่มีบูชาเทพองค์ไหนแต่ละองค์ต่างกันไปแล้วเทอมแปลว่าอะไรถ้าเราถามเขาจริงๆอ่ะเขาก็จะตอบไม่ได้กับตรงนี้เพราะว่าความเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้อง So we try to teach people, try to understand what is the truth. แต่เราพยายามสอนผู้คนแล้วก็พยายามเข้าใจพยายามทำให้เขาเข้าใจว่าสาระสูงสุดเนี่ยมันคืออะไร We're teaching you everything according to scriptures, according to sadhu, shastra and guru. เราสอนทุกอย่างเนี่ยตามหลักคำสอนของพระเวทของพระอาจารย์แล้วก็ของสาธุก็คือนักปราชญ์นักบวช But you're hearing from these people, they don't know anything. They're thinking, I am Sanatana Dharma, I am Hindu. แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่ไปคุยกับคนที่เป็นฮินดูแบบว่าไม่ได้มีการศึกษาอย่างแท้จริงเขาก็จะอ้างตนเองว่าเป็นฮินดูเฉยๆโดยที่เขาไม่ได้รู้สาระสำคัญหรือว่าความหมายที่แท้จริงของคำแปลของศาสนาค่ะ They don't know the real goal of life. They don't know the real teaching of Krishna. They don't know any shastra. เขาไม่รู้พระเวทอะไรเลยเขาไม่รู้คำสอนจริงๆของคริชนาว่าคืออะไรเขาไม่ได้รู้สาระสำคัญ And they don't follow any regulative principles. แล้วมาไปกว่านั้นคือเขาไม่ได้ปฏิบัติตนรักษาศีลอะไรเลย But they say, oh, I am Sanatana Dharma. แต่เขาจะบอกอ๋อฉันนี่แหละเป็นศาสนาสนาตนะ They may eat everything, they may do everything. They don't follow any principles. But they say, oh, I am Sanatana Dharma. เขาไม่ได้จะรักษาศีลหรือปฏิบัติตนตามหลักธรรมอะไรเลยแล้วก็แต่เวลาถามเขาจะบอกทำไมล่ะฉันนี่แหละสนาตันดาร์มาฉันเป็นสนาตันดาร์
So don't disturb them. You don't need to disturb them, but you should understand what is the truth. เราก็ไม่ต้องไปรบกวนอะไรเขามากก็ได้เลยไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงอะไรมากแต่เราแค่ต้องรู้ไว้ว่าความจริงเนี่ยคืออะไร Hare Krishna Guru Maharaj. So about this mean at the past time, like purest yuga, it mean everybody follows Sanatana Dharma, but it's changed because Kali Yuga, something like that, Guru Maharaj. Ajana. Guru Maharaj, you understand? Not exactly, no. She said in previously, so before Kali Yuga arrived, everyone being following Sanatana Dharma only. It's only because of the Kali Yuga we have so many religions like this. Oh, before the Kali Yuga, everybody followed Sanatana Dharma? Is that right? Yes. Well, there was also impersonalism. ก็มีพวกที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์ด้วยก่อนหน้านี้มี You see, there's different teachings, different times, you know, like before the Kali Yuga, well, there's been many different people coming, teaching. Different people come, give different teachings. That's been going on eternally. But generally, before the Kali Yuga, people were more pious. That they would follow some of the principles. They would follow better than people do today. ก็คือก็มีแบบว่าไม่เชื่อในรูปลักษณ์อะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันแต่ว่าผู้คนในสมัยนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นผู้คนที่มีธรรมะหรือว่าปฏิบัติธรรมมากกว่าคนในกาลียุคนี้ We had Lord Rama come. Lord Rama came in the Treta Yuga, and then Lord Krishna came at the end of the Dwapara Yuga. So, you know, that was very good. เรามีตอนสมัยที่พระรามลงมาเตรตยุกะแล้วก็มีพระกิษณะลงมาพระกิษณะลงมาเตรตยุกะไปยุกแบบนี้ครับในตอนช่วงสมัยนั้นเนี่ยดีอยู่ก็มีคนดีแบบเยอะอยู่ตอนนั้น In different ages, there are different processes, you see. In the Satya Yuga, people would do meditation. So they would sit to meditate for a long time. และในตอนสมัยนั้นเนี่ยคือผู้คนเนี่ยจะสามารถนั่งสมาธิได้แล้วการทำปฏิบัติสมถะแบบนั่งสมาธิเขาจะทำได้เป็นหลายชั่วโมงเลยนั่งได้นาน And then in the Treta Yuga, people were doing fire sacrifices. And Lord Rama was also doing fire sacrifices. แล้วก็พอมายุคที่สองไตรตยุกะเนี่ยก็คือสมัยของพระรามก็จะเริ่มมีการบูชาไฟแม้แต่พระรามเนี่ยก็ทำพิธีบูชาไฟที่ยิ่งใหญ่ And then in Dwapara Yuga, the age before the Kali Yuga, people were doing temple worship. แล้วก็ในยุคที่สามเนี่ยดวาปยุกะเนี่ยในสมัยนั้นผู้คนเริ่มทำพิธีบูชาพระปฏิมา So there are many temples, and temples have been around for a long time. Not all new temples. Some temples are very old. เราจะสามารถเห็นวัดได้บางวัดเนี่ยจะมีอายุที่ยาวนานมากที่แบบว่าเก่าแก่มากไม่ใช่เป็นวัดใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นหรือเพิ่งเกิดขึ้น But in Kali Yuga, the process is mainly the chanting of the holy name. แต่ในกาลียุกะเนี่ยวิธีทางคือวิธีแห่งการสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์วิธีแห่งการหลุดพ้นก็คือการสวดภาวนาพระนาม It said in the Kali Yuga, there's no other way but to chant the holy name. บอกว่าในกาลียุกะเนี่ยมันไม่มีทางอื่นใดนอกจากการสวดภาวนา So
Sanatana Dharma is, it's going to be different in different ages. It's not the same in every age. สนาตันดาร์มะเนี่ยก็จะมีวิธีการเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยที่แตกต่างกันไปในแต่ละยุค อาจารย์ไปให้พี่ดีกว่าพี่ว่าคำถามมันยากมากเลยเหมือนกับว่าพี่อยากจะรู้ว่าเหมือนกับว่าทำไมเหมือนคนอินดูเนี่ยถ้าเกิดเหมือนกับว่าถ้าเขามีลาภเป็นสนาตาดามาแล้วมันเปลี่ยนมาทำไมเขาถึงคือยุคนี้ทำไมเขาไม่รักษาศีลเหมือนกับเพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเราเหมือนเรา follow สนาตาดามาคือเรา follow เวดาถูกไหมแต่ว่าพอทำไมคนสมัยในฮินดูเขาถึงแบบไม่ได้ follow อ่ะพี่อยากรู้เหตุผลมากกว่าที่มันเปลี่ยนไปตามยุคหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากถามคุณมาราชแบบเมนไอเดียตรงเนี้ยเข้าใจพี่ไหมอ่ะเข้าใจโอเคขอบคุณค่ะ so she said that if like in Hinduism they been doing Sanatana Dharma from the very beginning why don't they follow the same thing why they are changing why they don't follow it like that you understand Why they don't follow? Yeah, like they used to follow in previous yuga. Because this is Kali Yuga. So people who take birth in Kali Yuga is sinful people because they were sinful in the previous ages. So Krishna arranges the Kali Yuga to punish them. เพราะฉะนั้นก็เพราะว่าคนที่เกิดในกาลียุคเนี่ยเป็นคนบาปนั่นเองเป็นคนบาปที่ตกเรือมาจากยุคก่อนๆแล้วก็บาปอยู่นั่นบาปมากก็เลยสุดท้ายมาเกิดในกาลียุคก็เลยthis is our reaction that we're in the Kali Yuga. We take birth in the Kali Yuga to suffer because we're sinful, so we deserve it. ก็เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนบาปด้วยแล้วเราก็เลยต้องมารับกรรมเกิดในกาลียุคนี้มันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะได้รับ And after we suffer, then we learn to behave properly and not to be sinful anymore. หลังจากที่เราได้รับความทุกข์เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ที่จะปฏิบัติตนเป็นคนดีแล้วเนี่ยเราก็จะพ้นทุกข์นี่แหละเราก็ไม่ต้องรับความทุกข์ Understand? อาจารย์ค่ะอย่างเงี้ยมันหมายความว่าพอมาถึงกาลียุคเนี่ยที่คุณมหาราชมันเคยพูดว่าเหมือนมายาวดีเนี่ยไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกฎของศาสนามันเลยมีความผิดเพี้ยนจากดั้งเดิมถูกไหมอ่ะพี่เหมือนพี่เข้าใจแบบเนี้ยถูกไหมอาจารย์ถามให้หน่อยเข้าใจใช่ป่ะเหมือนเขาเคยพูดว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่าเขาพูดว่าเพราะกาลียุคใช่ไหมมันก็เลยจะมีการเปลี่ยนจากดั้งเดิมเพราะเมื่อก่อนเหมือนคุณมาราชเคยพูดเหมือนกับว่าฮินดูอ่ะมันเป็นไอฟิโลโซฟีของมายาวดีใช่ไหมเหมือนมายาวดีมันมาเกิดในกาลียุคมันก็เลยเหมือนกับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากดั้งเดิมเพราะว่าเพราะกลัวบาปกลัวนู้นกลัวนี่จากเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเหมือนกลัวทางแท้ก็เลยเหมือนเปลี่ยนศาสนาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ก็เลยอยากรู้เหมือนกับว่าเมนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทำไมเราโฟโล่ดั้งเดิมแต่อีมานาเปลี่ยนคิดออกไหมหลายๆศาสนาคือเปลี่ยนเป็นเพราะมายาวดีมันเกิดในกาลียุคแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากเดิมอ่ะคือพี่เข้าใจแบบนี้ถูกไหมCan she understand like the changing that happened in Kali Yuga it's because of the Mayavadi Siddhanta coming in that is something like that Guru Maharaj? No, Mayavadi was always there. Mayavadi คือมีอยู่ตั้งนานแล้วค่ะพี่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่สมัยก่อนพี่ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเมื่อแบบอาจารย์เข้าใจพี่ไหมเพราะว่ากาลียุคเนี่ยคือกุรุมาบอกว่าเพราะมันเป็นกาลียุคมันก็เลยทำให้การปฏิบัติศาสนาของคนในยุคนี้เนี่ยมันแตกต่างไปจากดั้งเดิมถูกไหม
ใช่ มันเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงแต่ของเราเนี่ยเราไม่เปลี่ยนเพราะเรามีกุรุปรัมปราถูกไหม ใช่ค่ะ โอเคโอเคคุณมหาราช I understand now Okay. Okay thank you คุณมหาราช for your explain Hare Krishna Hare Krishna. Yuvati Sachi Mataji has a question. Yes, Guru Maharaj, Hare Krishna, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, if the person performs very strict, too difficult, too severe austerities, which are not necessary, is it the mode of passion? Yes. คำถามก็คือถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยปฏิบัติความสมถะมากเกินไปแบบไม่มีความจำเป็นเนี่ยอันนั้นถือว่าอยู่ในระดับตัณหาหรือไม่ใช่เป็นมาบอกว่าถูกต้อง Yes, it's a mode of passion. It may even be the mode of ignorance. มันเป็นระดับตัณหาหรือว่าบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะไปอยู่ในระดับอวิชชาเลยก็ว่าได้ To torture your body is a mode of ignorance. การทำร้ายร่างกายแบบนี้เนี่ยมันเป็นระดับอวิชชาก็เป็นนะ That's described in the Bhagavad Gita, chapter 16 or 17. I can't remember, maybe 17. But it's the mode of ignorance, mode of passion and the mode of ignorance. To torture the body, to abuse the body, to try to do more great austerities, a lot of fasting. It's not good. It's not recommended. The body belongs to Krishna, given to us by Krishna. We should take care of it. Bhaktisiddhanta Saraswati used to do full fasting on Ekadasi, nirjal fasting. But Bhaktivinoda Thakur told him, he said, this is not necessary in the Kali Yuga. In Kali Yuga, you don't have to do all this kind of austerity. And so Bhaktisiddhanta Saraswati, he stopped doing full fasting and he would take fruits in the afternoon. He would take a plate of fruits in the afternoon, but he stopped the full fasting. Because Bhaktivinoda Thakur told him, this is not right, this is not good. นอกจากนั้นการปฏิบัติสมถะคือไม่ควรทำไปในรูปแบบที่ให้ความทรมานกับร่างกายของเรามากเกินไปเพราะว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยไม่ได้แนะนำไว้สำหรับกาลยุคนี้ให้ตัวอย่างของท่านบัคติสิดานตสรสติเนี่ยตอนแรกเนี่ยท่านเนี่ยจะถือศีลวันในกระสีแบบว่าไม่รับประทานน้ำด้วยแต่ทีนี้คุณพ่อเนี่ยบอกตีวินาทากุท่านจะบอกว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับการปฏิบัติในกาลยุคและหลังนั้นเนี่ยท่านก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีใหม่คือในช่วงตอนเย็นเนี่ยท่านจะรับประทานผลไม้นะคะนะ Yes, okay. Thank you, Guru Maharaj. Yes, any other questions? Vaishnavi Mataji. Vaishnavi Mataji? Hare Krishna. Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I went to a wedding ceremony and they have the many rituals for 3-4 hours. And there was a ritual also like this. The boy is going to Kasi for spiritual advancement and the father of the girl comes and stops him and he says he's going to give his daughter to him. Like that, so many rituals, Guru Maharaj. And even the priest just told me in a lower note that chanting Hare Krishna is very easy, but our culture has more rituals, rules and rituals. I was wondering whether in Kali Yuga all these rituals and in the marriage ceremony, is it good or how devotees should take it and like that, Guru Maharaj? Well, yes, so many rituals may be there. These rituals are, what can we say? I mean,
different people, they have different traditions, different tastes. Some people want to do the marriage very simply, and for other people it will be very complex. They want to do the full thing. Sometimes the marriage ceremony will go on for 3 days or more. So 3-4 hours, it's not bad. Yeah, the main ceremony, Guru Maharaj, but actually it went for 2 days, as you said. They also have, sometimes nowadays marriages, I see, they also have a Bollywood dance program in the evening. Yeah. Yeah, everything is so westernized now, degraded. Yeah. Yeah. Okay, Guru And Maharaj. at least they get married. At least they still get married. You know, a lot of places in the West now, people don't even bother to marry. You know, they just come and live together for some time. They don't even marry. It's good they marry. You know, but the problem nowadays is people don't even want to marry. They just want to live together, and when they get tired of each other, then they separate. So marriage has become like that people don't even want to marry. They say, oh, it's just a waste of money. We spend so much money on the wedding ceremony, and they don't even want to do that. So at least there's some culture there. At least they have the marriage, you know. Yeah, definitely. It's a lot of money, Guru Maharaj. Even at least 25 to 30 lakhs, even this marriage. Oh, yeah. A lot of money, big money, Yeah, yes, Guru Maharaj. Yeah, you're saying it depends upon each one's mood, right? Some people want more rituals like that. Yeah. Okay. Some people are prepared financially, and some people they can't come up with that kind of money. It's not for everyone. Yes, Guru Maharaj. But devotees can also have marriage ceremony, right, Guru Maharaj, with kirtan and everything like. Oh yeah. They also. Yeah, we do. Yeah, devotees have kirtan. They have marriages. Yeah, and everything is done in Vaishnava way. For the pleasure of Krishna, and for the pleasure of Krishna. Okay. We often do marriages in temples, like in London, at the Bhaktivedanta Manor. They do marriages there. People come there for their marriage. And we see also in India, in Mumbai, at the Juhu temple, they have a lot of marriage halls there. People come there and have their marriages, and it's common. Devotees, temples, many of our temples in India, at least, they maintain by performing marriages. You know, because they can charge people, and they come to at the temple, they'll have the marriage, and they'll have the prasadam and everything. All the catering will be done by the temple. So it generates some income for the temple to help to maintain the temple. So sometimes also devotees will be the priests, and they'll do the marriages, and it's recognized as an official marriage. In Calcutta also, in cities like that, you know, more in cities, marriages are common. So our temples are often used for that. It's a common service. It's a service which we do for the community. That's important. Our temples are meant to do different samskars. So samskars, you know, begin like Garbhadan samskar, and then at the time of the birth of the child, there's a samskar, and then there's the Anaprashna samskar,
and then there's a cutting of the hair, the samskar, and then there's another one where the child begins education to write letters, and then there's another samskar when he gets married. It's one of the samskars. And then when he leaves the body, end of life, that's the last. But these samskars are all good. They're for purifying the soul. So marriage is one of the samskars. It's a, a religious ceremony. The Lord Krishna personally, when he married 16,100 queens, the 16,100 queens who were all prisoners by Narakasura, Lord Krishna killed Narakasura, and then he accepted all the 16,100 princesses as his wives, and he performed a separate marriage ceremony with each of the queens. So there were 16,100 marriages all going on simultaneously, and Lord Krishna was in each of them. And so marriage is an important part of in every culture. Marriage is very important for civilized people, right? Animals, they don't have marriages, but human society, we need marriage. It's supposed to be there. It's a part of a religious society. So it's good for people to be married. If people don't marry, then it's just animal civilization. And that's the modern trend. Yes, Guru Maharaj. Okay, so we try to educate people about the importance of samskars, that it's very good for the soul. You want quality when you want a child, you want to have a quality child, a good quality child. So you get quality children by performing samskar. You do a samskar, you do the garbhadan samskar, and you can attract a pure soul into the womb. Should we devotees also follow the samskars, Guru Maharaj? Oh yes, yeah. Garbhada, okay. But we don't do the sacred thread samskar, right, Guru Maharaj? No, we do. Sacred thread, we do. That's a second initiation. The second initiation is the sacred thread. Only for men, not for women, of course. Women don't get sacred thread, but for men. Okay. Okay, Guru Maharaj. Because I see they are doing as a small child, boy child, as in 5 or 6 years old, like that in South India. They are offering him a sacred thread, and they are every day he has to tell Gayatri Mantra 3 times, like that. Yeah. Well, 6 years old, that's a bit young, that's shouldn't be so young. They're doing upanayana. We have it in ISKCON that one should be first we initiate people into Harinam, and after they're chanting Harinam and they're fixed in the 4 regulative principles, they follow strictly and chant every day, and they have good practice, then they get the second initiation. His Holiness Jaipataka Swami Maharaj just wrote a letter, and he was saying he has many disciples, and not all of them have got second initiation. Many of them need to get second initiation. So he told them that before they get second initiation, they have to do the Bhakti Shastri, and they have to complete the Bhakti Shastri course to study the scriptures, and that would qualify them for the second initiation. Hey, Guru Maharaj. So many devotees are doing Bhakti Shastri. It's very good for them to learn the philosophy, because if they don't know the philosophy, then they won't chant Gayatri Mantra. They won't be doing chanting. If they're not reading regularly, they're not studying, it will be
there's no point for them to have the Brahmin initiation. So they have to study regular. They have to be reading. And they have to be studying the philosophy and applying it also. And then they're worthy to get the second initiation. But what you're describing, that's just some upanayana. They're giving the upanayana. They're giving it. They're giving it to people. Upanayana. Yeah, they're giving it to people. You know, often they give it to people by birth. You know, if they're born in the Brahmana family, Jati Brahman, you know, like that. The higher caste, the Brahman, the Kshatriya, the Vaishya, they get the upanayana. Sudra, they won't get it. But Brahman, Kshatriya, Vaishya, they can get upanayana. And they, you know, for a few days they follow maybe vegetarian for a few days and they give them the upanayana. And you know, 6-year-old boy, even 10-year-old boy, you know, they give them the thread, they don't teach them hardly anything. They don't know anything. Yeah, they don't follow it, Guru Maharaj. Yeah. So it's a waste of time. But we try to train people, educate people, so they follow. They'll do it throughout their life. Does they get more sins if they don't follow? Is it like that, or just nothing more? Just, no benefit. I mean, they're going to be, if they're not following that, then what they're going to be doing? They're going to be attracted to sinful life. They take up more material activities, sense gratification. They don't have an interest. They don't understand the importance of spiritual culture. So we try to train people, try to educate them. Then they'll do regularly. No, somebody, they wear a sacred thread and they eat meat and everything. It's very bad. It's not good. Give people the wrong impression. Just like Tanmoy said on Saturday, somebody had a guru, but he's not vegetarian. Right? So you get that kind of thing. He has a guru, he's his guru, but he's not vegetarian, not even vegetarian. So, useless. Just make a show. Oh, I have a guru. No, I eat everything. Okay? So thank you. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Thank you, Archana, for all your translation. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Yeah. Go back to Vrindavan. Oh, Jolene, did you have a question? Yes, all glories to Srila Prabhupada. Please accept my humble obeisances. Guru Maharaj, when you said that if they accept initiation but they don't follow the instructions, would they be committing Guru Aparat? Yes. And this would be of a worse effect, right? Yeah, it's not going to help them. All right. That explains. Thank you. Yeah. The Guru, however, can forgive them if they, you see, if they surrender to the Guru gives them instructions and they should follow. But then at some point they may decide, well, I don't want to follow, I don't want the Guru anymore. So they give up the relationship. So if they give up the relationship, okay, then the Guru says, all right, then you go. You're independent. I don't have to take care of you anymore. And so the Guru will just wash his hands of them because he's not following anything, so he doesn't worry about them. But if somebody says, no, you're my Guru, I still want to keep you as my Guru, then you have to follow. If you say, if you're accepting me as your Guru and you're not following, then it's not good. But if you say, no, I don't want Guru anymore, I can't do it, I can't follow, I don't want Guru, you give up the relationship, all right. That's a different thing.
But if you still want the Guru, you still want to pretend to be a devotee, but you're not following, then it's not good. Okay. Yes, I understand. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Go back to Vrinda ki.